Ka le, tukum Good Friday ni nga ni mah tawh kituak kik in ah, lem bilbel ei mah tawh. Company pawlkhat bang off ai ciang a, nung nipi in ah mipite in ah, "Hosanna, Hosanna," mah tawh, "Save us," kote hong honkhia in. Topa aw, kote hong honkhia in. Topa aw ci bang lak hi. "Save us," kote hong honkhia in ci bang lak hi. Te naute, tua le, tua mipite i hotkhiat ding a utna, a lunggulhna uh pen mawhna panin ah suahtak nading, Pasian tawh innkuan khat suah kik nading cih hi peuhmah lo in ah, Roma-te nengniamna, ukna panin ah Judah mite suakta in ah, bek tham lo in ah, Judah mite in tua Roma-te uk kik ding cih, Messiah a cih amau i a lamet mahmah uh Messiah, Christ i ci ahi zongin ah, sathau kinilh pa, Judah mite a honkhia ding pa, kumpite kumpi ahi ding pa, Topa aw, kote hong honkhia in ci a, Hosanna, Hosanna ci a, amau pau uh zong ahi beek lo, tualsung pau. Bazar i cih pen Lusei pau i cih leh na hi lo e, bang pau ei a, Hindi pau. Tahan khawngah, Leppan ciang khawng i pai ciang, bazar pai ding ci vatvat de ve maw? Mangpau zong hi lo, Hindi pau. Tua dan mah Hosanna, Hosanna i cih pen amau pau zong hi lo, Persia pau. Kote hong honkhia in ci hi in ah, amaute lamet bangin ah Jesu hong tat, hong om loh tak ciangin ah, a tomin ci leng, mipite mah in ah, "Singlamteh tung that un, singlamteh tung that un," ci ta hi. Te naute, tuni in ah i lungngaih khop dingin ah, Jesu in ah a genkholhna, lehhekna teng tangtung, Peter i nial ding teng tangtung, Jerusalem khuapi mahmah zong, Jerusalem biakinnpi cung a tun tak ciangin mite in ah sipuai zuakna in ah biakinnpi a zat tak ciangin, "Ka Pa innpi pen thungetna inn ding hi," cih Lai Siangtho sung om hi lo hiam cih Jesu hong kitomin tua panin ah hong taikhia kik in ah, a hun a cin tak ciangin ah singlamteh tungah hong si in, thahna hong thuakin, thusitna hong thuakin, bawlsiatna hong thuakin, tuni phawkkikna in ah Good Friday, leitung bup thu-um mite in i om omna, thu-um lote nangawn in zong Good Friday hong tanpih mah tawh. Good Friday leitung bup in hong theihpih Good Friday ni in ah, Jesu in ah ama kam pan a a gingkhia kammal in bang hiam cih leh, hehpihna tawh hong zui ve ua, Jesu in tua lenggah zuhau ciamin, "Man khin ta hi," a cih khit ciangin a lu puksukin a si ta hi. Hehpihna tawh Mangpau in hong zui ve ua, "It is finished." "It is finished" cih pen Jesu i sep hi lo, Jesu tungah a kisem verb three ahi ve. Jesu in tangko hi. A sem kua? Pa Pasian sep hi. Man khin ta hi. Pasian i geelna khempeuh tangtung in ah ka sep dingte sem khin ta ing. Man khin ta hi. Leitunga kong paina, ka Pa i hong sawl thu khempeuh man khin ta hi, ci-in, "It is finished," ci-in hong tangko hi. Video i et tak ciang the end, bei ta cihna hi. The end bek hi lo. Pawi khawng, ahih kei leh hih conference khawng, ahih kei leh mun tuamtuam a pai lehang, Mikang pau a, "You are welcome," cih ciangin ah, "We welcome you," a cihna tawh kibang. Ko nang hong muak ung a cih tanga, nang hong kimuak hi a cih dana. Muahna a thuakte ve. Tua dan mah, "It is finished," cih ciangin ah, man khin ta hi, kizo khin ta hi, a cih ciang a sempa om hi. Tua a sempa pen Pa Pasian hi. Amen. Te naute, tuni-in Calvary singlamteh tungah Jesu in Pa i sawlnate a zawhna, a kicinsakna in ah man khin ta ci-in hong tangko hi. Man khin ta a cih nungsak bang hi a, tawm a cian lai dia, cian nawn lo. Jesu in a sisan khempeuh buai ci ahih manin ah, kei hong ban tam i cih leh bel manlang takah zato i kilah kul hi ve. Mi khempeuh a cihna, kei ka pa dia a cih leh bel, tua zong manlang takah always emergency len kul kha dei ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in sem thei hi a cih leh, sem thei takpi dia i cih leh bel, tua zong manlang takah zato i kilah kul hi. Tua ahih man, man khin ta hi. Bang hi a mat? A mat pen bang? Pasian i, Pa Pasian i a geelna khempeuh, leitungah hong paina, Pasian i a geelna, a ngimna, a tupna khempeuh man khin ta, sem khin ta. A cian om nawn lo. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah tua man khin ta hi cih sangin a thupi zaw khat zong om nawn lo hi ci-in ah Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Tukum pen pawlpi thubulphuh bang ahi a, deeper work. A thuk zaw kalsuan kum ahih manin tuni-in ah ei vekpi in ah ei pen man khin ta hi a cihna sungah hong huam khin. Tulai pau leh piangthak khin. Pianthak zawh kum 10, kum 20, kum 30 bang, kum 40 bang pawlkhatte, pawlkhatte kum 50 bang hi kha ding. Ei teng a ding a kigen ding hi. Piangthak nai lote tunin thu kigen lo ding. Bang hang hiam cih leh man khin ta hi a cih ciangin ei teng a huam hi ve. Tua a huam nai lo thu gen lo ding e, a huam nai lote. Amen. Amen. Tua ahih manin hong huam khit tak ciangin i lungsim ah pen bang ci a, aw, kei hong huam kha tam aw. Jesu sisan in ah kei hong huam kha tam. Jesu sisan hanga mi mawhpi mi diktang hi vang. Mi gilopi mi hoihtang. Te naute. Mataw, mi mawhpi mi siangtho, mi gilopi mi diktang. Jesu hang bek mah in eite nuntak tawntungna ngah. I vekpi a hong huam. Lai Siangtho in ngah khin ci. Pasian in sem khin. Pasian sepnate i up manin ei pen nuntak tawntungna ngah. Man khin ta hi cin. Oh. A man nai mah tam. Oh, a man nai mah tam. Pasian in man khin ta hi cih pen a kidok kik nemnum tam. Vanleng schedule cancel banga Pasian thu a khelkhel hi lo e. Maw, mi pawlkhatte dana on the way cin a hiang inn pan kithawi nai lo cih dan. Tua dan hi lo e. Pasian a pen a ci, a ci hi ziau. Thu a khelkhel Pasian hi lo e. Tua ahih manin ah mihing khat i dinmun peuhmah tawh teh ding hi lo cin ah gen nuam hi hang. Paunak a lian 16 a neu 1-na sungah ngaihsut, mihingte ngaihsut, mihingte thu ngaihsun hi ci ve. Thu geel hi ci. Ahi zongin ah kam pana gingkhia kammalte pen Pasian tawh kinah vawh, Pasian tawh kisai hi ci ve. Amen. Oh, Topa kei pen. Oh, tu laitakin ah Pasian in hong piak gupna peuh a ticiam mah ding hiam? Ka tan kha nimnum tam? Jesu Honpa le Topa ka san manin ah kei Pasian ta za ngah ci leng, kei pen gupna ka tan kha nimnum tam? Nemnum tam? Ka sih tak ciangin vantung gam ka tung mah tam? Ci-in ah i lung i hianghiang lai kha hiam? I lung hianghiang lai kha hiam? Bek tham lo-in ah kei pen Pasian in hong ompih mah hiam? Nidangin ah Pasian thu sungah nuamsa mahmah zong lawm mahmah. Thunget zong nuamsa, Lai Siangtho sim zong nuamsa, Pasian phatna zong nuamsa, Pasian nasep zong nuamsa. Tun pen lunglut zo, lunglut mel lo, om nemnum, ka thadah mai. Tu laitak si leng vantung gam ka tung mah ding hiam? Ci-in ah kilungngai thei. Kilungngai thei. Mite ngaihsutna in tua hi. Bangci ka hiam? Na ka sepsep hang. Ka huan ngui en leng ka ban a to za hi ve, bangmah zong kinelhsiah man lo. Leiba hi den kei. Mite in ah Jesu hangin hau zo, Jesu hangin dam zo, Jesu hangin gual zo zo, Jesu hangin lawhcing zo ci-in ah kei pen lutang na thapai. Ka lu vai zel, ka tha zaw nimnum kei. Jesu hanga damna i cih pen koi om hiam? Ken ngah kha lo ka hiam? Lungnopna i Jesu sungah kicing hi. Jesu neih le na khempeuh zo, na khempeuh kicing. Lungnuam, tawldam, khamuang, zong i lungkim mai ci-in ah um hi hang. Zong kum tampi nuntakpih hi hang. Ahi zongin a hang tuamtuam tawh lungnuam thei lo, khamuang thei lo. Thu khat piang le hoi zel, thu khat piang le hi zel ci-in ah, khatvei la hi lamah sawi zel, khatvei lamah hi lamah hoi phei leuleu. Phone hong in ah khat in tua gen le tua pen oi le ci, khat hong leuleu in ah lungmang kei in ah i om laitakin thanem kei ciangah i thadah kei, i lungzing kei. Ahih kei leh khamtheih guihtheih tawh kidiah kei in ah nusia zo mahmah lo. Bangtan hiam aw khat nusia khin napi hangin ah nusia zo mahmah lo. Ahih kei leh a tuamtuam leitung nate tawh kinah vawh in, innkuan sung vai tuamtuamte hang ahi zongin ah, a tuamtuamte hangin ah thanem ngeungau i om laitakin tuni in ah i kam panin maw, i kam panin ah, Topa aw, kei hong ompih mah na hiam? Ci-in i kam pan i ginkhiatsak het lo ding kisam hi. Late number 33na sung bang ci hiam cih leh, Topa in vantung pan mihingte en a, mihingte en gige hi. Nusia ngei lo hi. Amen. Amen. Sawltak lian 12na sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in mihingte zong hi ci. Maw. Ei hong zongzong khat om ahi ve. Ei hong en nginge khat om. En pen Pasian kei hong ompih mah hiam? Pasian in kei hong phawk lai mah hiam, hong thei lai mah hiam? Ci-in ah kithanem ngeungau thei ve. Kithanem ngeungau thei. Te naute, hehpihna tawh zui, Pasian in hong nusia ngei lo hi. Pasian in hong taisan ngei lo hi. Pasian in hong nungleng, hong nunghei ngei lo hi. Ai mihingten kitaisan thei hi. Tua bel hong zui nawn kei un ah maw. Mihingten kinungngat thei hi. Luka lian 15 sungah mihau khat om ahi ve. Mihau khat pa in ah tapa nih nei. A neuzaw pa in ah, "Pa aw, Kei a dingin ah ka khawi tan. Sum hong pia in. Sum hong pia. Ngen hi ziau le lai ve. Ka pa in hong awi tam, ka u in hong awi tam, ci ngaihsun nawn lo. Hong pia in hi ziau. Pasian in le masa tam cih zong om nawn lo. A pa in zong pia. Amah zong khual gamla pia zin in ah, i theihsa. Mah tawh tapa taimang. Neupa khual gamla pi zin. Sum neih teng bei. Numei hoih lote tawh piaupa. Sawtna cianga, sum neih teng a bei khit tak cianga, an nek ding zong om nawn lo, kuaman an zong pia nuam nawn lo, sawtna cianga mi vok cing a om ahi. Mi vok cing a om. Sawtna cianga vok i nek nangawn duh ngawh zah dongin a om hi ci. Mihingte i nuntakna tua bangin a om thei thu hi. Pasian hong nusia lo, Pasian in hong hencik den, Pasian eite tawh hong omkhawm den. Amah ei tawh hong holim khawm nuam den. Ei hong hopih nuam den Pasian. Eite hong angvan den Pasian. En dong lo in ah, ei ut bang taka gamta ziau in ah, taisan, zinsan. A sawtna ciangin ah, leitung nate tawh kidiah ahih cianga, mihingte neihsa, mihingte nek zong hi lo, ganhing i nek nangawn duh ngawhna lungsim. Duh ngawhna pen gen ni ci leng tam hi. I neihpipi zong kiduh ngawh thei hi. Nei lo hi lo. A duh ngawh kua, kua hi a? David kumpipa hi ve. Hei, aman hauh cih ta khau in ah, midang khat in ah, khat bek a neih, a neih pen duh ngawh hi. Nung nipi Tulunpi in ah an hong huan in ah bang ci a, meh pen al in ah, zasan pen thak ahi ve. Ama al deuh, thak deuh cih dan maw. Zasan a duh vang takten zong maw, zasan limci a muh cianga a cil, a muh pek a cil phul ahi ve. Na up kei uh leh, zasan a duh vang lakte tawh ci hi. Zasan lo tawh om thei lo, duh ngawhna ci pen maw. Pawlkhatte bangin ah na piak lo ngen lai ding ahi ve. Tua pen zasan hi lai. Tua lo ah zong nek le dawn khawng pen duh ngawh mana, duh ngawh mana maitang sel zawh loh hun zong om thei mihingte. Ci ciang ci le sa lunggulhna a gen nuam lua ka hi hi. Tua ahih manin a sawtna ciang a gilkial luai ciang bang ci a, aman vokte i an nek nangawn eng hi ta hi. Duh ngawh hi ta, gilkial lua. Ci le sa tawh nuntak zia pen bel kilawm nawn lo zah donga kitung thei lua ka cihna hi. Tua panin ah khatna ama dinmun hong kithei. Aw, kei hi nawn keng ei. America pen a lauhuai mahmah. A beisa kum tampi sung maw, ganhingte sanga zong mihingte lungsim a sia zaw hi maw ka hi ve. I ngaihsutsak kha ia. Tuna nung deuh in ah Pu Trump in ah EO, Executive Order sai thu pen bang, mihingte, sorry, naupangte a van uh a laih leh criminal ci hi ve, zazuat muh ci zen ei. Khauh sa ngei ngei. Zazuat muh. Numei in ah pasal na thuah ding, pasal in ah numei na thuah ding. Tua pen a laih leh zazuat muh ci hi. A beisa kum tampi sung pen bang ahi a, nu le nu, pa le pa cih mawk pen, ganhingte nangawn zong pen a nu le a pa mah kikhawl sam hi ve. Mihingte pen ganhing takpi zong ban zo lo. Nu le nu, pa le pa, tua dinmun ah America kum tampi tak om. Europe gam pen tuma kum tampi tak lai ahi khin. Europe gam khempeuh bel ci sam khang in. Tua dinmun ah a ki-om ngei hi. Hih sungah tapa taimang a neu zaw zong ganhingte an nek nangawn duh dong a siat cihtak a sia hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin khatna hong kiphawk ahi ve. Hong kiphawk. Kiphawk. Aw, kei ka dinmun hih ciang hi zen maw? Hih ganhingte in an a kham ne a, ken ka kham cih ka nek ding zong ngah zo lo. Ganhing sang a niam zawk lam kiphawk hi zen ahi ve. Phawk in ah, a phawk masak pen bang ei a, aw, ka pa inn ah, ka pa inn ah a nasemte i nek khamval hi lai sam ei, om sam di ven maw? Kiphawk in ah hong ciah, a pa in hong ciah hi. Ute naute, Jesu i neih khit ciang maw? Jesu i neih khit ciang, Jesu in, "It is finished. A zozo hi," i cih tangko khin hi napi in ah, en i neih Jesu kinusia kha thei. Aman hong nusia lo, aman hong encik den, aman eite tawh omkhawm den, en hopih lo, en nusia, ei ut banga gamta kha, i utna peuh a pai kha, i utna peuh dawn, i ut peuh dawn kha, i ut peuh a om kha. Lauhuai mahmah hi. Leitung pen tua bang a sia thei hi aw. Tua panin hong ciah in ah, hong ciah tak ciangin ah, a pa in ah, Lai Siangtho sung a pa in ngalmu hi ci. Lai Siangtho siamte'n a gen ciang maw, inn pan a paikhiat a kipan a pa in ah lametna tawh ngal et den hi ci uh. Halleluiah. Halleluiah. Mansa ngei tua maw? Lai Siangtho tua dan lian a gen lo hang. Bang hang a man ding hiam cih leh, a tapa hong ciah pen kua'n mu masa hi a? A pa'n mu masa. Tu lai dan ah, pa aw, tua ni tua kha in ah, nitak nai ni in ah hong ciah ning ciah message kha khe lo dei. Tua ciah a pa'n mu lian ahih ciang a, nisim a ngal et den cihna hi. Tuni in ah, tuni in maw, Pasian i taisan khak leh, eite a hong ngal et den, eite hong lamen den Pasian in, ka zozo hi a ci Pasian in, ahi leitung nate ka zozo hi a ci Pasian eite hong lamen den hi ve. Pasian kiangah ciah kik ding hi hang. Pa aw, na ta cih ding zong kilawm nawn kei hi. Na nasem khat bangin hong zang in ci. A pa'n, na khawl ding ngaihsun lai phot ni. Ahih kei leh na khawl ding bane bane ci lo. A ta i a ngetna pen zong ngaihsut a zong nei nawn lo. Manlang tak, nasemte a kiangah, manlang tak, a puan hong laihsak. A tapa i puan a thak leklek, tulai pau zero mile. Amen. Tua ciang bang, zungbuh. Zungbuh butsak. Tua ciang bang, gan ngosak lai. Tua ciang bang, pawi bawlpih lai. Halleluiah. Halleluiah. Te naute, tuni in maw, kisik takin, kisik takin Pa kiang i zon nak leh, eite lunggimna i lungsim sunga, aw, Pasian hong sang lai mah tam, Pasian mai-ah ka kilawm lai mah tam, i cih pen i lungsim i ngaihsutna bek hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian kiangah i kam nget tawh kiko in, Pa aw, nangma kiangah hong ciah ta ing. Ka mawhna hong maisak in. Kong taisanna kumtawi-ah pha ta, i cih ding. Tua sang a thupi zaw, ei Jesu Honpa le Topa a sang khinte a dinginah leitung a om nawn lo hi. Pasian hong piaksa gupkhiatna, hotkhiatna pen lak kik themthum, cancel kik themthum ding Pasian hong piak hi lo hi. Nang i up zawh man, nang i hanciam zawh man, nang i sep zawh man, nang i phat zawh man, nang i piakkhiat zawh man, nang i hih zawh man inah gupkhiatna kingah hi peuhmah lo. Pasian hong hehpihna hang tawh a hong piak pen Pasian inah ei tung panin ah bangmah bangmah ei sepna, ei hih zawhna peuhmah hong kihelsak kilkel lo hi. Bang hang hiam cih leh hi zo lo ding cih thei hong tel lua. Tua ahih manin a tapa Jesu nung nipi a gen mah bangin ah Jesu in ah Jerusalem a pai kik ding pen ngap het lo hi. Gethsemane huan ah a thunget Pasian Pa in ah dawn lo. Mipite in ah Jerusalem pan a hawlkhia lai, thah ding a hawlkhia lai. Tua ahih man khatvei a nawk kik ding pen lawp het lo ding hi. Ahi zongin Pa i sawlna, Pa i ngimna, Pa i geelna, Calvary singlamteh tung dong mah a tun dong, a nuntakna kikhamin a nuntakna hong piak dong mah, a nuntakna hong piak khit tak ciangin ah a hu a san ma deuh in ah a zo zo hi, it is finished ci-in ah Jesu a lu kun in ah a nuntakna nang le kei mimawhte a dingin ah hong piak mah bangin ah tuni hih a san deihna in bang hiam cih leh i mawhna sisan bangin ah a san hangin a eng a khiatna in bang hiam cih leh mawhna hong maisak hi. Pasian in nang le kei mimawh kim lai, mihoih midik in ah i tan theihna Jesu i singlamteh tunga amah i a sepna hang bek hi ci-in tuni in ah nang le kei in ah i lungngaih den dingin tuma kum bangzah lai hiam aw ka na sansa hi kha inteh. Pasian in ah kamsangpa Jeremiah kiang bang na gen hiam cih leh, na mo thak lai-a nong it dante ngai ngeungau si ngei maw ci. Tuni bel nipi ni hi lo ciang mo thakte bel ciamnuih dah mai nin maw. Mo thak cih ciangah pet bang ei a, ki-en en hi sam. Et cim lo. Kum 4 kum 5 bang maw. Tua khit ciang bel khualum pian ei, tua lam nu neu cih dante pawl. Kum 4 kum 5 masiah bang bel a le bel khualum ta leh kineh tentan mah tawh ki-en en hi phot e. Tua hi cianga leitung na tuamtuamte hang i lunggim mah inteh. I pumpi zong gim kha mah inteh. Ngaihsut tuamtuam zong kingaihsun kha mah inteh. Ahi zongin ah tuate kizosak het lo in ah na mo thak lai-a na hong itnate mah deih ngeungau si a hong ci Pasian tuni nang le kei hong hopih hi. Tua Pasian in ah tuma kum 2000 val lai in ah a ngim a tupna khempeuh a tapa Jesu sepna tungtawn in ah zo siang sitset hi sanggam. I kha in a nuntak tawntungna a ngah nang bek hi lo in hih leitungah zong Jesu hangin ah i dam nading, i hauh nading, i nopsak nading, i lungnuam nading, i lungkim nading. Halleluiah. Tua manin ah khuisa sa nawn lo ding hi. I lungsim ah pen i khuisa phial zong i kam pan gingkhiasak lo ding. I lungsim ah pen Topa aw nong ompih mah hiam i ci phial zongin ah i kam pan a gingkhiasak lo ding. Paunak 16 neu 1na pen tu laitak study limtaka ka bawl hi in ah tha ngah mahmah hi te naute. I kam pan peuhmah gengsak het lo ding. Gengkhiasak peuhmah lo ding tu ding. Pasian muanlahna, Pasian i sepsate muanlahna peuhmah, uplahna peuhmah gengkhiasak het lo. I ngaihsutna om thei kha mah inteh, tua pen mihingte ci le sa tawh nungta lai i hih manin ah om kha mah inteh. I kam pan gengkhiasak het lo ding hi. I kam panin ah, Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Topa aw, hong ciah in. Nang tawh kinai zaw nuam in Topa. Tuni Good Friday i bawl ni in maw, ei Jesu Honpa le Topa a sang kente a dingin ah gupkhiatna thu gengen ding, sutsut ding hi nawn lo in ah, gupkhiatna i ngah khit tak cianga tua eite hong gumpa, eite Topa, eite hong neipa Jesu tawh kinai zaw koi bang nungta ding. Aw Jesu aw, nang tawh kinai zaw nuam ing, nang tawh om khawm den, nang tawh kikhawl khawm nuam den ing cih tuni in ah thailak dingin ah kong zawn nuam hi. Bang hang hiam cih leh i ngaihsutna leitung thupiangpiangte, a thupiang tomtomte hangin ah i lunglen hun om kha mah, i lungman hun om kha mah inteh. I upna kiam hun om kha mah inteh. Pasian i muanlah hun om kha mah inteh. Ahi zongin ah eite hong nusia ngei lo, eite tawh kinai zaw nuam den hi lo, eite tawh a hong om khawm den pa in ah amah tawh om khawm den ding deih i hih man tuni in i taisanna pan ciah kik ni. I nunghekna pan ciah kik ni. Biakpiak ding to in maw, hong naisak in ci phatna la sa khawm hiauhiau ni. Tuni in ah Good Friday ni hong pai a kuamah peuh, a mi siangthote kuamah peuh hih la tungtawn in ah thailak khop dingin ah kong zawn nuam hi.